Adam hari ini lagi makan di luar. Kita cari tempat makan yang agak sepi ya. Oke, di sini banyak banget kipas angin guys. Ceiling fan, kadang lagi hujan. Nah, Adam pesan apa? Udah pesen belum? Oh, banyak guys, yang itu mati. Di atas kita juga ada kipas angin. Oh, lampunya nyala deh. Lampunya sudah nyala. Iya, lampu dan kipas angin.